Ventricles to prevent blood from flowing backward into your atria. In order to pump blood more efficiently, your heart muscle, called myocardium, is arranged in a unique pattern. 3 layers of myocardium wrap around the lower part of your kalp hızı daha güçlü kontraktilite veya artmış bir yüke karşı duvar stresi kontraksiyon sebebiyle daha fazla çalışmak zorunda kalırsa daha fazla oksijen kullanacak ve ne demek ya? Niye artacak kendime? Miktarını arttırması gerekecektir. Kalpte istirahat halinde oksijen ekstraksiyonu hemen hemen maksimum düzeydedir. Dolayısıyla oksijen teminini arttırmanın tek yolu kan akımını arttırmaktır. Sistolde kontraktilite olan miyokard tarafından intramiyokardiyal kan damarları kompresi olduğu için koroner dolaşımdaki mikrovasküler kan akımı bozulmuştur. Bu sebeple koroner kan akımının çoğu diastolde meydana gelir. Bununla ilişkili olarak koroner dolaşımdaki akımı yöneten mayor basınç diastolik basınçtır. Sistolik basınç fizyolojisi normal kardiyovasküler sistem geniş bir durum spektrumunda her bir organ için yeterli kan akımını dağıtır. Bu regülasyon nöral ve humoral faktörler tarafından kardiyak debi ve doku kan akımı rezistansı ayarlaması yoluyla kan basıncının devam ettirilmesi yoluyla sağlanır. Kan basıncının nöral kontrolünün primer mekanizması barorefleks farkıdır. Barorezeptörler kardiyovasküler sistemin birçok yerine dağılmış gerilim duyarlı nöral sonlanmalardır. Karotit arter, karotit sinüs ve aortadakiler yüksek basınç barorezeptörler olarak, kardiyopulmoner bölgedekiler ise düşük basınç barorezeptörler olarak tanımlanır. Aferent uyarılar santral sinir sistemine getirdikten sonra uyarılar işlenir ve refleksin eferent kolu ile otonomik sinir sisteminin sempatik ve parasempatik dallarına yansıtılır. Periyodu olan sistol ve ventriküler relaksasyon periyodu olan diyastole ayrılır. Bu periyotlar boyunca meydana gelen basınç gradiyentlerine cevap olarak her bir kardiyak kapak açılır ve kapanır. Sistol başında ventrikül basıncı atrial basıncı geçer ve AV kapaklar pasif olarak kapanır. Miyositler kasıldıkça başlangıçta ventriküler volüm değişmeden intraventriküler basınç, izovolümik kontraksiyon, aorta ve pulmoner arterdeki basıncı geçene kadar artar. Bu noktada seminal kapaklar açılır ve kanın ventrikül ejeksiyonu meydana gelir. İntraselüler kalsiyum seviyesi düştüğünde ventriküler relaksasyon başlar, arteriyel basınç ventriküler basıncı geçer ve seminal kapak kapanır. Ventriküler relaksasyon başlangıçta ventriküler volümü değiştirmez, izovolümik relaksasyon. Ventriküler basıncın atrial basıncın altına düştüğü noktada AV kapaklar açılır. Bu diastolik atriyumdaki kanın ventriküle boşaldığı hızlı ve pasif ventriküler dotu safhasını başlatmış olur. Parsiyel oksijen basıncı, zayıf ventili olan segmentten iyi ventili olan segmente kan akımını ayarlamak için pulmoner kandaki ana regülatörlerdir. Kardiyovasküler hastalıklar tüm dünyada morbidite mortalitenin mayor bir nedenidir ve geniş çaplı bir spektruma sahiptir. Biraz popülasyonu koroner arter hastalığı, konjestif kalp yetersizliği, ilmi hipertansiyon, perikardial hastalığı, atrial fibrilasyon ve diğer ritimler, valvüler hastalıklar, konjenital kalp hastalıkları oluşturmaktadır. Burası da epidemiyoloji zaten geç. Bir de mesela yaş odun falan koyarsak iyice ateşi söndürür mü? Tabii şey olur. Açık. Yoksa sadece yanmaz mı? Yanmaz. Çok duman yapıyor şeyler. Sen söyle. Duman da çok yapıyor. Yaşlar. O kuruyacak.